Agomém lukurpé bulu bím ambi jajarpé méyé kintu bulu. Aropé ngo recording secording doying kítonampak bulu. Aiyé méyé sutebo émna lungobla dungkom pélapé ngo bulu ludang mane no video dém bonaipé lo ngong né ngommang kinmapé ba. Odokké ako Rekha bai bí ekbar kaku ngom phone gel duda. Momi sek sek dun kéra dé lukutok émna, odokké o bí dung, mama bí dung émna luduna ngo. Ako bí odo ludak, okay. Sound dém komaito, komaito émna, odokké émpila. Ako komaito émlo tu ruidok duné hon derang na jo koi. No magbung kapil phone man, phone til dulangka dé. Phone supak supak phone nang amgel bí katte gabong. Ngokkésin khoros dang man bík, apo tupula nang bík adin dém porok dém léngkantom নহব নহয়। Ngosin tu bíkkolor পৰা ধেমাজি আপু চক্কে তেল খৰচ কৰি পেলাই গাড়ী এখন, ইমান ডাঙৰ গাড়ী এখন লৈ গৈ পেলাই গৈছো ngolu। এটাতো এনেই নহয় নহয়। Aru bí agídanu ima bon sukan. Hello everyone, welcome back my YouTube channel. Hodai ko boli phone takam video kan régam ngore ede pun lago da khumsungku. Asole régama ké sé video sém actually kapil mopénampé ikané mémílo, Momi Kudum ké video ngo kaldung, aru Rekha bai ké sin ngo video kadak, ba ngo apíng YouTuber ké video kadak. Kintu Momi Kudum ké recently jitu video upload korisile mane Rekha Doler against-ot, kintu ngo Rekha Dole bai mane Momi Kudum ké aima lumangai mane. কোনো কথাই বেয়াকে কোৱা নাই। যে কৈছিলে ngo Rekha Dole bai mé, Rekha Dole bai ké official gan do molatomang, Rekha Dole bai ké agom dé arotomang. Odo Momi Kudum just এটাই কৈছে যে, tani ekjon ko Rekha Dole ké tani ekjon ko bím kapé kapé mane ajo ko, tatpo gamma do lumala, mane তাত comfortable নহ'ল আৰু সেই music video-টো reject কৰিলে। So, doi dong. Kintu recently malogon ngo video ako kado je Rekha Dole bai bí, mane Momi Kudum mé, mane aima aima lula dang mane. Aima aima lula dang mane ki, dimagটো নাই নেকি, brain-টো নাই, আৰু মানে সিহঁতৰ ঘৰত গৈ পিনি মানে bíngom porokkon babo ta কাৰণে, ba aikokkon duluk ta কাৰণে। আৰে, আপোনাক এটা, আপোনাৰ অনুৰাগীয়ে আপোনাক মানে কেনেকে আলপৈচান ধৰিব, nom kapé irik boruk sen okok doboyan, aru ngok okum sob gídung video tonggapé স্মৃতিৰ কাৰণে, éddík mépola idun. কিন্তু সেই কথাবিলাক আপুনি, মই bottan gari kumadung, মই খৰচ কৰিছো। So তেনেকুৱা ধৰণৰ ৰেখা দলে bai mane, sé mittup sé gundampé mane agom dudang mane. Agída aipé aipé luitsuda, kintu agída aipé aipé luitsud kapian, are মানুহটো ভাল হ'ব লাগিব না, sé ara sokké aipé. মুখত ভাল হৈ লাভ নাই। Amiyém léngkannam légapé aila নহ'ব। Asin arabo ké aipé. Asin arabo narapé. Ngo édé doyidém kapil dudun mémílo. Mainly, Rekha Dole bai bulu kapin ménggasunam mane singer ekjoni ko jodi, édémpé jodi, Momi Kudum mé heroine pé gogela. Momi Kudum নহয় আৰু, বেলেগ kosin gogda gomsin na, mane gogela. Bole ngok producer ekta gídung na bím magbom na gula, aru bím ঘনাই ঘনাই phone কৰিব ha. Aru bík logote aipé mililang ha. Aru mane, bí okolo aji noy deme tallabong. Aru édé tani sin ludung émdak je, ngom mane ngok family kinmang opé, ngom mane angurupé ruksupai. Mane অতি মাৰাত্মক কথা mane aipé méla méngapkan mana mane বিষয়বস্তু ko. Odokké régama ngo Rekha bai mé দুইবাৰ ko phone ka kintu Rekha bai phone receive tomang kintu ladudam আধা ঘণ্টা, 1 ঘণ্টাৰ পিছত phone molasuda হৈ কিন্তু molasugela. মই যে বিশেষ এই বস্তুটোৰ ওপৰত মই কথাটো সুধিলো যে kapikan doi dé. Kintu bí odo mane ulta pulta bugel phone katipakto mane. অলপ মাথাটো গৰম টাইপৰ মানে। Odokké ngo ইয়াৰ পিছতে ngo, are, bí kapé édémpé luton. ঠিক আছে, akhon ngo akhonokto doyidém kinparuye. Émdak dém ngo Momi Kudum phone কৰিলো। Momi Kudum bí স্পষ্টকে clarification দিলে। আৰু doida আৰু, কাৰণ édémpiné সাধাৰণ music video এটাৰ কাৰণে দেহাটো কোনেও মানে তেনেকে বেইমানি কৰিব নোৱাৰে ন। 1000-1500খন doying ko gíjoi. Aru mainly nolu buji dubong émnam loge loge doidé gasum ko doying gadang malai. So, ngolu pure mana gomam lukurpé bulu bím ambi jajarpé méyé kintu bulu. Aropé ngo recording secording doying kítonampak bulu. Aiyé méyé sutebo émna lungobla dungkom pélapé ngo video bonaito kumala kondo kumam. Édé na doidé. তোমাৰ গাত বোলে talent নাই, তেতিয়া বেলেগ কথা। হয় নাই? তুমি নিজেও বনাব পাৰা, তোমাৰ নিজৰ talent আছে। Talent থকাৰ পিছত আৰু sémpé idang na, bulu kampin tani kídídé jodi aimal lamteko jodi léngkan nikpa mílo, সেইটো মানে অলপ ভাবিবলগীয়া কথা হৈ পৰে ন? Émpilang ngo édík biswas lai, ngolu o bulusin, ba bulusin, bai bulusin. Ngolukké jata kolopé sin nai bagol. Ngo kumose guri guri bonai mol duda, aru kangkinmanam tani émna. Aru bí gane mago dokka bo tadda gai émpila Rekha bai bím na ngo bulum, apíng bai bulum lusuka arokka. Bím kangkindang na ngoluk bai bulu bí ganém tadda gai émpila. Bímílo kapile okkai ponaman, honde ponaman, ahok kang biswas dak bulu purona tani émalangai. Émpila odok légang ngosin bonai émna ludagane. Acha, Rekha bai bítu baru nom bisarisile heroine ké. Odok majot do kunuba third person tani dunga ne? Dubo yam doide. Acha. Bí mane okkai hampa ngo kinapto bona buluk doying kídí tani dangna. Prothom do mane Rekha bai bí tu bí gan ai bísin baru arorupé okké goktungabo na. Acha. Lagila, okké momi moi moi émna. Arokké dém bulukké gíkaboi. Arokké bolo boi baru yumo do okké gípídak pasodot ngo kangkano tatkamala kom kapilo lubisula to mane ngo tatkabum na. Okké ayelang Rekha bai dé ngom arom nolu select tak bolang kaboye bolang norokko. Orokko bí ngom dagleng sangka je ako. Kapila démpé ludon nom ngo lagilai goktakbong no kapila démpé supak lula ye kun lukup lula bong ngo kolo lumapé ngo ekbar ongko agom ludak émna na. Orokké ngosin orokké aiye kémam bonai ye bo bí aro lagil goktu kom na ngokké morang malang ai. Vlogging dosin ngo lusumangai karon ngo video démpé bonai lagi mai ngo ledi do voice dubbing apa itu. Orokké bíng lulenkang video dosin momi mé démpila goktung émna. Video do bíng lulen pongkang ngo lulen mana. Ngokké odo doyin mili manggom sin Rekha bai mé riksukol gíkam na bulusin bonai lara kumalang ai. Mane Rekha bai ké gan dé bíkké kintu bí tu okké khoros okké dém oino tani Producer dé mane beleg ko na? Beleg ko mane na. খৰচটো বেলেগে কৰিব মানে গান। Bí kusi abo na mane bí oko dém kapé okké ye je na Rekha bai pé odokké ngom émna ludu peyam sage bulu agom do pina. Orokké ako okké dé mane oinu agom pé ludang na orokké. Émpé ludang mane no video dém bonai pé lo ngong ne ngom mang kinma pé ba. Agom dém tayar gam kabo na orokké émpila. Are to kudo ingin aku démpé nolukké midang aku ma nahi ngo tatkana. Okké bulu dang na, okké. অ, এইটো ইণ্ডাষ্ট্ৰীত আহিলেতো তই এইটো কাম কৰিবই লাগিব émna bulu ludang na bí. Acha. Sob enekuai émna, ba lubidang na kude démpé, ida démpé. Ablu ngosin odo lupai malang, émpé ngo germa émna. Okké. Orokké ako Rekha bai mé bungké ludu bon ekbar ko. Rekha bai, bum doidém sin kíbisuli man. Bum prothom do kabika na, ngo apung doidém kíbisulang émna bulu dag ako. Ako doi édém kíbisupé émílo je bí mane dhemali bla pakdang na. Okké. Acha. Émpé ngenmandang nam nai. Émpé ngenmandak, dhemali dak, dhemali dak. Baro émpé ngenmandang, édém yen orokké dik serious pé ladang. Hei, édémpé solima, édémpé solima ngom ultal bí morudang na. Okké, émpila aiye émna odosin dubai. Bí, ekbar ko agleng sangka sin dé Rekha bai bí ngo video dém bonai ma bom dagam nana. Orokké do yumo dong, o yumrang ara dong, nolukko dok dam na gari dukbom na gudung. Nokko ina édémpé ludung kun. Émna ludung na. Acha. Garo ko kang bulu gari dém aipé luitsu da kapé dakon. Insal number okké. Aiye kuma nang ohin to ruksul dubo nai. Orokké. Ako tani do ludak bum phone mam damin ngom agleng sadang. Aro émpila ngo lukana rin do okké, okkun do producer do Rekha bai nolu mé alochona nai. Ngo okkun do lupo supanam to. Ako lu bum phone mangom longo do no, orokké ngo ludu na. Longo do baru lekonam ekbar ko lage mel ngosin okai doying ko taiye, ngosin kinmam na. Orokké holu. Are nongom ekbar ko phone gel duen longo da kemamlo. Keibar ko phone paison, nodém kinmangai émna bulu ludang na. Orokké ako Rekha bai bí ekbar ko ako ngom phone gel luda. Momi sek sek dun kera da lukuto émna, orokké obo dung, mama bo dung émna ludu na ngo. Ako bodo luda, okké. Sound dém komaito, komaito émna, orokké émpila. Ako komaito émlo tu ruidok duner honde rang na jo koi. Honde rupai da, ngo dagme, ako ne dagme honde. Ngo aru kapi dagbon. Secret do okkanam na. Orokké. Nom agbong kapil phone man, phone til dulang kade. Phone supak supak phone nang agel bí katte ya abang. My God. Gan do do ngo to honde asin pe ngo ka pura do dau de dak bongai. Bulu nai ngo na. Oke, réngama sílo video so apuni nolu kala kapé andoji comment kori bilang okko ngom video seko jera anup kalung molo. Please like, comment, share, subscribe panam no ajukin mayos tuka ruksulang ka bagon video odolo basar. Bye bye.